Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. UTM Sokololato choyamba ndipeleke ulemu kwa inu olemekezeka Dr. Patricia Galiati amene muli advisor mu office ya president wa UTM. Ndipeleke ulemu kwa inu vice president yathu akuno olemekezeka Bambo Makonde. Ndipeleke ulemu kwa members onse a central committee komanso a NEC amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa regional governor, a director Mai, a director Nyamata, ndi makomiti anu onse amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa district governor ndi makomiti anu onse, a constituency governor ndi makomiti anu onse. Ndipeleke ulemu kwa mashado onse amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa alendo amitako kulandirani kumene kulowa chipani cha UTM. Komanso ndipeleke ulemu kwa inu a senior group amene mwayimira agogo Nkabu ati atwa Nkabu ziko kwambiri pokhala nafe pano. Moni nonse muli bwanji? Ineso ndili bwino, ndikuthokozeni kwambiri kuti mwadidikirira. Ife mmene mabwera kuchokera ku Blantyre takhala tikumangoyimitsidwa malo onse. Anthu makumana ndi ambiri kumatiyimitsa ndi chifukwa chake tachedwa kudzafika pamalo pano. Koma ndikuthokozeni kwambiri chifukwa mwadidikirira mpaka na nthawi zino. Pa ground pachematu ete? Pa ground paterera ete? Ndikati pa ground mundiyanke kuti pachema tamvana? Kachiwiri ndikati pa ground mundiyanke kuti paterera tamvana? Pa ground! Pa ground! Muli kwanthu ambiri mufule kwambiri. Koyamba munene kuti pachema, kachiwiri muyanke kuti paterera. Tagwirizana? Pa ground! Pa ground! Ndizona di pa ground pachema, pa ground paterera zinthu zakwera mtengo kwambiri. Ndinamva chisoni nditabwera milungu iwiri itatu yapitayo chimanga mpaka nati magulitsa kapu 1000 kuno. Anthu akumapezeka kudya zina zake zosakhala bwino chifukwa cha njala. Njala yavuta kwambiri, chimanga kwadi makisiti kupezeka. Amene ali mchimanga amakachigula kutali kwambiri, akumakachigula pa mtengo otula. Ndi anthu ambiri lero asowa chakudya, njala yavuta kwambiri. Anyamatanso ntchito alibe, ambiri ali ma certificate koma ntchito alibe. Anthu a business ambiri nawonso ma business awo sakuyenda bwino, akumakaoda zinthu pa mitengo yokwera koma nawo akumagulitsa anthu oti alibe ndalama. Ndiye ma business ambiri apotera, ma business ambiri alowa pansi, sizikuyenda na business. Ma school fees akwera kwambiri, anthu ambiri akuvutika kutumiza nawo ku school kuti anawo akalebe kumasukulu zikuvuta kwambiri. Muzipatala mankhwala mulibe, komanso nsewundu waonongeka. Pa ground paterera, pa ground pachema, zinthu sizikuyenda, zinthu zakweratu mtengo eti? Tamandi yangale ni mphamvu, zinthu zakwera mtengo? Zakwera mtengo? Ndikachula chinthu mzili chakweratu eti? Muopa? Muyankha kuti chakwera? Muyankha? Ndiyambe kuchula? Ndiyambe? Chimanga! Chakudya! Chovala! Chokwera! Chilichonse! Chakwera ndi ndani? Pa business, mundu akalephera ntchito m'mantani. Pa nyumba mundu akalephera
ounika kuti ndo agwira bwanji ntchito achakwera alephera ndweti niye atana achakwera tikachotse mabaloti malo make tikasankhe makansala a UTM tikasankhenso ma MP a UTM tikasankhenso Dr. Kabambe president wa UTM pa baloti ya pa 16 September. Zifukwa zake zinayi izi zoti mukavotera ifa UTM mukavotera ine ngati president. Choyamba tikalowa mboma ifa UTM tidzakonzanso chuma cha dziko lino kuti chidzakhale chokhazikika chidzakhale mchimake. Tikachikonza chumacho mitengo ya zinthu idzayamba kutsika. Fetereza zatsika mtengo, chimanga chizatsika mtengo, sopa zatsika mtengo, mafuta zatsika mtengo, zovala zatsika mtengo, zinthu za magrosari zatsika mtengo, ma school fees zatsika mtengo, chilichonse chizatsika mtengo. Ngati kale chuma chikabwereranso mchimake kukhala chokhazikika. Komanso ifa UTM tikapanga zimene zija tidzaonetsetsa kuti ngongole za mabanki zongola dzanja nazonso zidzatsike kuti anthu a bizinesi adzakhale ndi mwayi opeza ngongole pa milingo yabwino. Komanso tidzayambitsa development bank yonena kuti idzakhale ndi maofesi ena malo obwereketsa ngongole malo ngati pano pa Nkabu pakuti anthu a bizinesi azikapeza ndalama zawo kumene kuja pa miyezo yabwino pa ngongole zabwino zosakhala zokwera mtengo kwambiri koma ngongole zabwino. Zimene zija zidzathandiza kuti a bizinesi adzayambenso kuchita bwino azikaoda zinthu mitengo yotsika yabwino komanso adzathandizidwa ndi ngongole mipamba yabwino zikatero ma bizinesi awo adzayamba kuyenda bwino kukonzera moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Chimenecho ndi choyamba. Chachiwiri pa UTM tidzayika ndalama yokwana 100 billion kwacha chaka ndi chaka kuboma lililonse la Malawi muno. Kuno kuchikwawa ndiye kuti adzakhala ndi 100 billion kwacha. Panopa kuchikwawa amalandira ndalama yochepa kwambiri yoti singathe kukonzera zina zilizonse koma ife tikalowa mboma pa 16 September pano azidzalandira 100 billion kwacha. Ndicho linga chakuti misewu ngati umenewu tidzakonze. Kuno mabridge ambiri anaonongeka kuli mtaya moyo ndi mabridge ena uku onse aja tidzakonze mabridge aja. Njanji tidzayikonze ndi kuyimalizitsa. Maskulu ambiri adaonongeka ama primary a secondary onse aja tidzakonze bwinobwino. Zipatala zambiri ma health center zinaonongeka tidzakonze zonse cha bwinobwino. Anthu ena nyumba zawo zidaboloka ndi madzi tidzawathandize tidzawamangiranso nyumba zatsopano ndi zabwino. Ndiye tidzakonze misewu tidzakonze mnjanji tidzaone kuti monsemo zikuyenda bwino. Komanso doko la Nsanje tidzalikhazikitse limene lija. Pabangula tidzayikeponso Bangula University yakuti anthu azidzapita ku Bangula kukaphunzira maphunziro au kachenjere konkuno ku Chikwawa ndi Nsanje kumene zimenezi tingathe kudzipanga ndi ndalama imene yokwana 100 billion kwacha yopita ku konsolo iliyonse ya dziko lino. Komanso pali nyumba zina zimene magetsi kulibe ndi ndalama imeneyi akonsolo abweretse malaini amagetsi ku nyumba zimenezo. Komanso nyumba zina sikunapite madzi aukondo akonsolo apititse madzi aukondo kumalo ngati kumene kucha. Chotero ifa UTM tikalowa mboma chachiwiri tidzapanga ife ndi kuyika ndalama zokwanira ku makonsolo onse a dziko lino kuti atumikire bwino anthu pokonza misewu yabwino, zipatala zabwino, maskulu abwino, pobweretsa madzi, pobweretsa magetsi ndi kukonza umoyo wa anthu. Chachitatu chimene ife tidzapanga UTM tikalowa mboma tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha mu ntchito za ulimi. Tidzazikonzenso ntchito za ulimi. Kuno kuchikwawa ndi Nsanje madzi aja amachokera kwathu kucholo kuntundako tidzawagwire madzi amene aja. Project ya Shire Valley Transformation Project ija tiyimalize machangu madzi aja tawagwire. Tikawagwira madzi aja tidzawabweretsa bwinobwino kuno kuchikwawa tiyabweretse apite m'minda ya wanthu malo moti adzisefukira
sefukira asa sefukira so madzi aja tikagwira titane ndi vuto la kusefukira kwa madzi once and for all tikagwira madzi aja koma tikawabweretsa apite ku minda ya wanthu tilimbikitse ulimi wa mthirira tizilima zinthu kawiri katatu pa chaka timalima kale nzimbe kwa zaka zonse alimi ena ang'ono ali mukasinthula cane growers kumene akulima kale nzimbe koma kuno timalima zinthu zina zambiri timalima mpunga kuno timalima chimanga kuno timalima soya kuno timalima zambiri tonje tidzalimbikitse kulima kwa zonse zija neni ndalama imene 500 billion kwa chai yopita ku ulimi tidzalimbikitse ulimi wa mthirira komanso tidzakhale ndi mafakitare oti chilichonse tikuchilima chija tikachilima chizipita ku fakitare tonje tikalima timalima licha tilabweretsa machinales aja amene sakugwira ntchito mpakana pano machinales tina warehouses anamangidwa aja ndiye kuti tonje lizipita kumene kucha likapita kumene kucha ku machinale apange ulusi uja tikatero tikhale makampani ukonkuno mafakitare oumba nsalu tiume konkuno tikadziumba tikhalenso ndi malo ena akulu mafakitare osoka zovala zosiyanasiyana tizisoka zovala za polisi tizisoka zovala za manesi tizisoka zovala za asilikali athu tizisoka zovala za UTM konkuno tizisoka zovala za mauniform ama secondary school zosiyanasiyana ma primary school zosiyanasiyana zovala zonse zija mafakitare ake taike konkuno kuchikwawa tikapanga zimenezo ndiye kuti anthu akuno kuchikwawa kumukhala mafakitare osiyanasiyana mafakitare azovala mafakitare opanga mafuta kuchokera ku soya mafakitare opanga mpunga kusintha mpunga mosiyanasiyana kuchokera ku mpunga komanso timakhala ndi ng'ombe zambiri kuno ndi ndalama imeneyi tilimbikitse ma deep tanks madera osiyanasiyana ndi ma abattoirs madera osiyanasiyana okonzera nyama ng'ombe zija tikazidyetsa bwino zizipita kupanga mpakana masoseji ndi zina zotero mafakitare ake okonzera ng'ombezo kuma products osiyanasiyana zonsezi mafakitare akhale kuno tikatero ndiye kuti 1 million jobs taikwanitsa zakudya nyama 3 ali ndi ma certificates akapeze ntchito zosiyanasiyana madera onsewa mafakitare osiyanasiyana ngati amenewa chachinayi ife UTM tidzayika 500 billion kwacha chaka cha biyaka mu ntchito za migodi monga ena anena tili migodi osiyanasiyana dziko lino mmenemo tikadzayika mu ndalama zimenezi migodi yonse yadzayitsegula chotero anyamata athu momwe adzipita kutali kuchoni kukasaka ntchito azipeza ntchito migodi athu ya dziko lomwe lino komanso tidzayika ndalama ina 500 billion kwacha mu ntchito zokopa alendo kuno tili majete game reserve tili ndi plaza mashi kuno komanso tili ndi malo ochititsa kaso ambirimbiri konsepo tidzawakonzekonse kuti alendo ochokera madera ena dziko lino ndi kunja adzibwera mmene muja namatipatsa ndalama zambiri chotero ife takondwa kuti taonana takondwa tinabwera pano munatidikira koma kunjaku kwada koma tikuthokozeni kwambiri kuti munatidikira mpaka nataonana tidzabweranso tsiku lina udzapanga msonkhano warale wabwinobwino koma zovoterazo kazisungeni kuti pa 16 September mukavotere ifa UTM mukavotere makansela a UTM mukavotere ma MP a UTM mukavotere president wa UTM ndi cholinga chakuti ife tikalamboma pa 16 pano tilikonze dziko lathu likhale labwino kwa zaka 60 silinathane ndi vuto kusefukira kwa madzi kwa zaka 60 silinathane ndi vuto la njala kwa zaka 60 silinathane ndi vuto la umphawi ife a UTM tikubwera for economic revolution kusintha umoyo wa Malawi pa nkhani za chuma ndi chitukuko kusintha dziko lathu pa nkhani za chuma ndi chitukuko tifuna zimenezo tizipange tikalamboma pa 16 September tinaziyamba kale pansi pa ulamuliro wa malemu Dr. Bingwa Mutharika zimenezo tizazipitirizenso ndi kuzichita tikalamboma pa 16 September pano chotero mukativotere ife pa 16 September pano zikomo kwambiri mungakudalitseni mungakutsogoleni zikomo kwambiri zikomo Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.